Убаастабыллаах, ытыктабыллаах Ульяна Алексеевна Винокуроваҕа биэрэбин. Пожалуйста, Ульяна Алексеевна. Ытыктабыллаах биһиги быста-быста салҕанар, өлөлөтүллэр, ол гынан баран күөнүн нөрүйбэт Саха конгреһын ытыктабыллаах делегаттара уонна ыҥырыылаах ыалдьыттара. Биһиги бүгүн ураты кэм-кэрдии кэрэһиттэрэ буолан олоробут. Биһиги 100 сыллаах государственноска дьулуһуубут биэтэгин арыйан саҥа 100 сылга үктэнээри сүбэ-ама толкуй атах тэпсэн олорон кэпсэтии таһымыгар киирдибит. Мин бу сурукпун кыратык көрөн ылыахпын баҕарабын бириэмэни кылгатар наадаттан. Уопсайынан биһиги сахабыт кэнкириэһэ 30 сыл устата саха суверенитетын кэм-кэрдии кэрэһитэ буолан бу саҥа 100 сыл биэтэгэр үктэннэбит уонна 92 сыллаахха биһиги ытыктабыллаах Софрон Даниловпыт эппитин курдук, өтө көрбүтүн курдук кадрдары бэлэмнээһин ураты суолталааҕын уонна Азия Тихай океан кытылларыгар олорор омуктары государстволар кытары дьүөрэлэһии соругун туруорбута бу 30 сыл саҥа көлүөнэ киириитигэр өссө суолталаахтык иһилиннэ. Уопсайынан даҕаны эргитэ санаан көрөр эбит буоллахха, саха омук бэйэтин дьылҕатын тас дайыылар күһэйиилэриттэн ыктаран толкуйданарга тыыннаах хаалар уонна сайдар суолу биттэнэн таба тайанарга дьулуһар. Оннук ураты сомоҕолоһор майгылаах омук буолар. Онуоха эбии сонун, туһалаах буолуо диэн уратылары хамаҕатык ылынар дьоҕурдааҕын былыргыттан быйылгыга дылы бука бары бэлиэтии көрөллөр. Ол быыһыгар сэрэхтээх туга ханыыта ис биэтэһэ биллибэт угаайыга киирэн биэрбэккэ биһиги дьулуһар эмиэ национальнай майгылаахпыт. Этиини ырытарга этиэхпин, тиэрдиэхпин баҕарабын. Ханныктарый диэн бастакы этии. Ити этиллибит стратегиялары билигин эмиэ истибит курдук Иван Иванович Шамаев ити вопрос кэмэ тохтоон ааста. Хайдах стратегиялаах буолуохтаахпытый диэн. Бука барыларын 100% инники ааспыт этэ аахтыбыт стратегияларбын этэбин. Бука барыларын 100% маннык эбит, маннык буолуохтаах эбит диэн ылынар тутах. Оччотооҕу кэм цензуратын, туттуллубут тыллар ис хоһооннорун суолталарын чиҥэтэн өйдүүрбүт уонна ылынарбыт эрэйиллэр. Холобура, Кулаковскай ыҥырар культивациятын нуучча норуотугар баҕа өттүнэн ассимиляциялааһыны итини биһиги суруллубутун курдук ылынарбыт сатаммат дии саныыбын. Ол кэмҥэ оччотооҕу быһыыны-майгыны материалларын ырытан көрдөххө, ити уопсайынан моднай. Атын даҕаны Россия таһымнарыгар итинник өйдөөх аналаах атын государство, атын омуктарга сол Татарстанган баар этэ. Онон маннык кэпсэтиигэ биһиги Хайаан даҕаны үт харахха түһэрэн, олох маннык эбит диэн өйдүүрбүт мэһэнөхпөр күчүмэҕэйдэрдээх. Тоҕо диэтэххэ, хаһан баҕарар улуу дьоннор этиилэрэ хас да араас хаттыгастаах, кистэлэҥ өйдөөх-санаалаах, кэмигэр эрэ аһыллар күлүүс тыллардаах. Ону эзоп курдук араас ханарытыылаах. Онон урукку этиилэри аныгы кэмҥэ даҕайан өйдүөххэ, быһаччы цитаталары кэмнээн көрөн-истэн туттуохха диэн саныыбын. Холобур ити биһиги билигинэн Скрябинахтан ахтыбыт Хачыкааттааҕы симпозиуммутугар оннук быһаччы ааҕа-ааҕалар биһи маннык буолуохтаахпыт дииллэр этэ. Ити итэҕэс диһэллибит. Иккис этиҥ. Государство дьылҕата уонна омук дьылҕата бу араастар. Сибилигин бу этэн аһардылар. Саха сирин государственноһа диэн, Саха сирин государственноһа диэн. Саха омугун государственноһа буолбатах. Быйыл биһиги государственностаах омук буолбуппут 100 сыла диэн бэлиэтии сылдьабыт. Дьиҥинэн оннук буолбатах. Өскөтүн биһиги 1921 сыллаахха алтынньы 105 күнүгэр ылыллыбыт Декларация прав и обязанностей трудящих 30 сыл анараа туган ыытыллыбыта. Оттон саха омук бэйэтин общественнай, гражданскай күүстэринэн салайынарга дьулуһар. Вот онтон бу биирэ, бу саха конгреһа. Оннан Официальнай былааһы кытта дьүөрэлэһэн, сомоҕо тылын санаатын тиэрдэр кыахтаах тэрээһиннэрдээх буолара ирдэнэр. Ити билигин Шойбатаахтан аһарбыттарын курдук, бастакы кэнгириэскэ кырдьык былаас уонна норуот сомоҕолоһоругар улахан кыах үөскээбитэ. Тастан дьайыллыбыт күүскэ эппиэттиир уонна бэйэ ис кыаҕын туһанарга дьулуһар хамсааһын быһыытынан. Өскөтүн тоҕуон сыллардаахха бары өйдүүргү курдук биһиги саха омук тэрийэн, саха конгресстиини тэрийэн үлэлэспиппит түмүгэр оччотооҕу чаҕылхай биһиги саха лидердара былааска инкорпорация быһыытынан киирбиттэрэ уонна салалта таһымыгар өр сылларга үлэлээбиттэрэ. Холобур, Андрей Борисович саха омук салайааччытын быһыытынан онно киирэн баран 25 сыл культура министрэ этэ холобура. Оттон билигин хайдах ыйдыхай? Ил Түмэҥҥэ, бырабыыталыстыбаҕа биһиги саха омук тэрээһиннэрин аатыттан кимнээҕи киллэрдибит диэн. Холобур, сулустааҕынан мораан киирэн баран дии, тахсан барбыта дии. Ол түмүгэр билигин биһиги оппозиция да бииргэ куолаан үлэлээһини кыайан таһаарбаппыт. Ол турук былааска даҕаны, обществоҕа даҕаны улахан охсуулаах. Бу күнү түмүгүнэн сытыйыы, эстии, ыһыллыы буолуон сөп. Республика былааһа үүт-үкчү билигин төрөппүт курдук үөһээҥҥилэр үтүктэр. Туох диэбиттэринэн сампай уопсар сөп. Ону киһи баалаабат даҕаны. Оннук буолуохтаах билигин унитарнай государство кэмигэр. Тутулбут оннук. Ону арбаҕастаах даҕаны быраабат диэххэ. Онон биһи былаас биһигин истибэт, көрбөт истибэт дии суланыы сатаныа сатаммат. Маннык кэмҥэ биһиги мягкая сила диэн плечой батетес намыыннык сымнаҕастык киирсэн тылбытын иһитиннэрэ гыныахха диэн этэ самый сөпкө Мягкая сила диэн ньыманы туттуохтаахпыт. Дьэ бу күннэргэ биһиги көрдүбүт, хайдах курдук интэриэһинэй баҕайы биһиэхэ стратегиялары, стратегияларын көрдөрбүттэрин. Бу күннэргэ биһиэхэ Татарстан күннэрэ буола тураллар. Онно президеннэрэ билетиргэ дылы Конституцияны обнулейдааһын саҕана да хотторботох Татарстан президенэ Рустам Нургалиевич Минниханов кэлэн биһиэхэ бэйэ 400-тан тахса киһини аҕалан Татарстан хайдах олорорун көрдөрө сатаата. Ким хайдах өйдүүрүнэн биллэн турар. Мин сөхпүтүм диэн холобура мастера концерт мастеров искусств Татарстана диэн арыйдым. Олохтоох биир даҕаны нуучча тылын билбэт омук кэлбитин курдук. Хайа дойдуттан кэлбит дьон курдуктар. Биир тылы нууччалыы быктарбатылар. Онтон үс хатыҥҥа Миниханов эмэ тыл эттэ. Эмиэ онуоха майгыннаах. Ити биир стратегия, мягкая сила стратегията. Баягы былаатын Россия федеральнай былааһыгар элбэх бэйэлэр дьоннордоохтор, притом ключевой дуонастарга. Иккис буоллаҕына, мен биир сөхтөрбүтэ Кытай представителин этиитэ. Үс хатыҥҥа. Үөрэн-көтөн кимнээҕэр да элбэх овацияны ылан, дьэ табыллыыһыбыт кинилэри кытары доҕордостохпутуна үтүө ыаллар буоллахпытына диэн өйө-санааны иҥэрэ охсон барда. Ити эмиэ мягкая сила. Оттон бу Алтайга сылдьан кэллим 2 нэдиэлэ курдук. Ол кэмнэргэ куодарыһан арааһын барытына Чабаантан глава республики Хорохор диэҥҥэ дылы тиийэ сырыттым. Бу дьону куоластарын хайдах да быктарар кыахтара суох. Кини тустарыгар этинэн кэллим. Онон маннык тиһаныйбын. Биһиги сахалар Сибиир, Арктика кыра омуктарын куолаһа буолар биир ураты миссиялаах эбиппит диэн. Үһүс этиим. Биһиги туһаайыыбыт саха кэндириэһин сүрүн туһаайыыта бу норуоппутун кытта бииргэ буолуу. Ол туһунан били отчуокка да этилиннэ, этээччилэр даҕаны эттилэр. Кырдьыга да оннук. Биһиги Биһиги сахабыт омугун, биһиги Саха Республикатыгар олорор олохтоох омуктар куоластарын, кинилэр киэҥ көҕүстэрин, кинилэр уһун тыыннарын, сырдык санааларын мэктиэтэ буолуох тустаахпыт. Онуоха тоҕоостоох түгэн үөскээтэ. Быйыл былырыыҥҥыттан саҕалаан туох да харса суох Российскай Федерацияҕа публичная власть субъект таһымынан уонна олохтоох дьаһалта таһымынан дьүүллэһии уонна туруорсуу бара турар. Биһиги Саха Конгресспыт чөмчөкөлөрө, дьулуурдаахтара, тулуурдаахтара Дьаныардаахтара итиниэхэ улаханнык үлэлэстилэр. Российскай Федерация сокуонун барылыгар күүстээх уонна туһалаах уларытыылары киллэрбиттэригэр тус бэйэм махтанан тураммын бука бары кинилэргэ эҕэрдэбитин, махталбытын тиэрдэһэбин. Биллэн турар, биһиги субъект быһыытынан кыһалҕабыт элбэх. Онно биһиги тылбыт-өспүт тиэрэ, этэргэ дылы ыраахтааҕыга тиийэр курдук, былыргы дьон курдук. Ол гынан баран биһиэхэ чугас эмиэ баар. Бу олохтоох салайыныы. Онон биһиги сүрүн биир сылбытынан буолуох тустаах дии саныыбын олохтоох дьаһалталар истэригэр өтөн киирии. Өтөн киирии. Билигин бу олохтоох дьаһалтаҕа публичнай былааһы бу бэс ыйыгар сокуонун Российскай Федерация ылыныах буолбута гынан баран кыамматылар уонна өссө хайдык таһымнаахтык түмүгэр тахсан кэлэр да тахсан кэлбэт дуу биллибэт. Ол гынан баран бу биһиги илиибит иһигэр, кыахпыт иһигэр бар былаас таһыма. Саамай биһиги олохпут оҥкула биһигэ Төрдө олохтоох дьаһалтаҕа нэһилиэктэр истэригэр бэйэни салайыныы таһымыгар сытар. Онон бу Саха кэнгириэһин үлэтин сүрүн туһаайыыта онно киириэхтээх дии саныыбын. Уонна бу суруллубут бэйэм биһиэхэ резолюциябытын ол туһунан эмиэ суруллубут. Онон буоллаҕына олохтоох публичнай былаас сис дьоно буолуу бу биһиги тулахадыйбат, уталытыллыбат сорукпут буолар. Бука бары сис дьон буолуох тустаахпыт олорор сирбитигэр. Онон кэлэр былааста быыбардарга, кэлэр талыыларга эбэтэр туруорууларга ол өссө хайдах механизмынан талыллара өссө уларыйан да сөп. Саха туһа диэн санаалаахтары туруоруу Кинилэри талыы уонна хамсатыы. Бу таһымҥа биһиги Саха кэнгириэһэ билигин Иван Иванович этэрин курдук бу бу барыларыгар ханнык да былааска, ханнык даҕаны партияҕа, араас хамсааһыннарга кыттыспа буолуохха диэн этиитин дьиҥинэн үс хоһооно онуоха сытар дии саныыбын. Кимнээҕи туруорууга. Ханнык даҕаны партия туохха охтубут киһи буолуон сөп гынан баран кини главное Саха Конгресс сис киһитэ буолар буоларын туруорсуох тустаахпыт диэн. Оччотугар буоллаҕына ханнык аны маннык тэҥнэн кэлиэхин стратегия боппуруога. Ханнык да омук бэйэтин салайынар стратегията кини ис кыаҕыттан быһаарыллар. Ол эбэтэр төрүт ис ситимтэн, силистэн, сүмэттэн олохтоох дьаһалта, олохтоох нэһилиэк уонна дэриэбинэ таһымынан онтон таһаарабыт. Бу ааспыт сүүс сыллаах үөрэхпит. Дьиҥнээх ис хоһооно биһиги бэйэбит толкуйбутунан, өйдүүрбүтүнэн. Былааспытын хайдах таҥан таһаарарбытыгар үөрүйэх буолла дии саныыбын. Онон баары баарынан ылыныахха. Уонна онно тирэҕирэн кэскили тобулуохха. Бу үйэ государственнаах бу ааһан эрэр үйэ государственнаах буолууга бэлэмнэнии быһыытынан ааста. Дьэ биһиги бүгүнтэн ыла аныгы иккис үйэҕэ үктэнэбит. Бу кэм-кэрдии кэрэһиттэрэ уонна дьайааччылара буолан олоробут. Онон бу конгресс үүнэр үйэбит бастакы аҥаарын торумнааһыҥҥа толкуйу түмүү суолталаах. Ону манна ким да аһаҕастык этэр да, туруорар да кэмэ буолбатах. Санаа барыта этиллэн иһиэхтээх диэн буолбатах. Кини таһыма элбэх. Эбиитин оннук толкуйу айдарыылаах аналлаахтар эрэ тобулаллар. Ону даҕаны сакаас баар буоллаҕына. Онон биһиги бүгүн оннук сакааһы тустаахтарга тиэрдээри муһуннубут. Муһуннубут. Кэм кэрдии кэлэн иһэр. Биһиги бүгүн ол сакааспытын саҥа талыллар правление.